tahi main bau denai siang jo malam dehi dui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dihino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu pinta hino nanti boy mandekan duang balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak dehi dui den bansai di parantauan dan coba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dihino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang ritih dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan duang balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak baguna di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang ritih dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan duang balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak baguna.
tujuan sama maraya cito-cito, namun tak sanduang kaki derin tangan rang tua udah malarai cinta kita. Lah lapu denai dalam angan-angan, lah larui hari manantino untuk angkok nyato mimpi jorasian kasih siarin tanpa larai cinta kita.
cô